Namtok te ma laknan salam. Meeting-ni chairman aro ia dais-o asongenggipa na·simangni ka·sabegipa aro na·simangna ka·sae an·tangko on·tange jakna aro asongna dangdike on·a. Ang baksa ku·mongpalgipa na·simangni MLA gitcham aro da·o sitting MDC Terap W Momin aro unbaksana sokbagipa apsan dake jakna ka·sae kake donge jakna aro asongna dangdike on·na sike an·tangtangko on·tange MDC chakate chelgako man·gipa MDC-rang, an·chingni West Garo Hills-ni Amongparani MDC, South West Garo Hills-ni Betasingni MDC, an·ching East Garo Hills-ni Williamnagarni MDC, an·chingni North Garo Hills-ni Rongrong constituency-ni MDC, angni Songsak constituency-nikoba adita polling station-rangkode man·chapa. Aro Damas constituency-ni MDC, unoba angni Songsak area-ni adita polling station-rangko man·chapa. Da·o anga gualakon Amongparani MDC-ko Rongrongni ine aganatmana, West Garo Hills-nide Amongparani MDC-sa, da·o na·simangna dingtangmancha ku·monganiko dakangaha. Aro ia dais-o asongenggipa pilak sokbagipa dingtangmancha Ka·rimska party-ni dilgiparang, aro mongsongbate da·alo ia nambegipa ku·monggrikaniko chu·sokatna gita sokbae ia program-ko mikkim gnangatgipa angni ka·sara Kharkutta area-ni dingtang dingtang songrangoni aro dingtang dingtang polling station-rangoni sokbagipa ka·sara jatna paket ong·e asongna ka·kimchae dangdike on·na krenggipa party-ko dilgiparang, Ka·rimska ma·gipa pagiparang aro angni ka·sara ripengrang aro pilak sokbagipa dingtang dingtang jatchirang. Ia somoina anga dingtangmancha bilongen katcha·bea, kusi ong·bea. Aro ia nambegipa somoiko an·chingna patigipa, chubatao donggipa, an·chingna nikchanggija, chotchanggija patigipa Isol Jehovako anga mitelchengna kusi ong·bea. An·ching ru·utbeaha, grongrikna man·ja. Indiba da·al, na·simang baksa, na·simangko gronge, ku·mongrikna man·ani gimin, anga bilongen kusi ong·bea. Aro na·simang sakantiko, an·tangtangni gamchatbegipa somoirangko jakkale, somoirang namjagenchimoba, sal dingpretgenchimoba, ianona sokbaani gimin, anga na·simang sakantiko gisik ka·tong gimikchi mitelna kusi ong·bea. Sakantiko mitelbea. Unbaksana, ia nambegipa program-ko ong·atna gita, dingtangmancha party-ni gita, salang walang kam ka·e, na·simangni local MDC aro MLA gitcham, angni ka·rimska ripeng Terap W Momin baksa, pilak ia program-ko chu·sokatna kam ka·giparangkoba anga mitelna kusi ong·bea. An·chingni ku·monganio, an·ching dingtangmancha bebe ra·grike, pangchakrikna, dandangrikna, ka·dongrike, an·ching re·anggimin bilsirango an·ching apsan ku·mongaha, apsan kam ka·aha. Anga na·simangko mitelna kusi ong·bea, re·anggimin bilsirango na·simang ku·monganio bilgrijaha, na·simang pangnan apsan ku·mongaha. Uan dingtangmancha angna aro ang baksa kam ka·rimska pilak ripengrangna bilko on·aha. Ua bilko ra·e Meghalaya a·dokko dingtangmancha niroke Meghalaya a·dokni a·songko sason ka·na dongimin sorkari ong·e, anga a·dokna chigana kam ka·na gita cholko man·aha. Ia pilak cholrangan Isolna na·simangni on·gimin gisikko jakkale, angko indakgipa cholko man·na ku·mongania a·sel ong·a. Uni giminsa chu·sokna man·aha. Uni gimin uarangkoba gisik ra·piltai, anga na·simang sakantiko mitelna kusi ong·bea. Songantini angni ka·sara ma·gipa pagiparang, party-ko rikon na·simangni ku·mongani olgrokjaha. Election-o dingtang dingtang ku·monganiko dakon, na·simang bilding bildang ong·jaha, na·simang ku·mongaha, uni gimin anga mitelna kusi ong·a. Gija re·anggipa 2018-o maiba ka·e an·ching terikjaha ia constituency-o, uandaken dingtang dingtang constituency-o, dingtang dingtang a·selrangni gimin an·ching terikna man·jaha. An·chingko dingtangmancha election-o dakgrikanio dol gipinrang jinma ku·monge, ia mangkode amjawane, ia mangko amnade an·ching gimik ku·mongna nanggen, bil dongrimna nanggen, bil dongrime dakgrika. Na·simang gisik ra·pile nirimbo. NPP, BJP, gipin party gimik apsan ku·mongane an·chingko dakgriko. Gija re·anggipa 2018-o anga election rikkit agana. Nirimbo, helicopter bolbri bolbonga bilenga. Na·simangni Doctor Mukulde helicopter bolsako bilemina saksan dakgrika gita dakaengjok inemina. Hindi film dakaengjok inemina. Hindi film-ode hero saksan gunda bang·a bomo. Indiba iara election-ode film ong·jajokona asol manchaha. Hindi film-ode gunda bang·oba hero saksan namaiaro mo. Indiba election-ode indake ong·jane ripengrang. Uni gimin mikkangna nanga. Jinma ku·monga bisongde, an·chingko amjawane ma·sia. Amba amjawachim. Na·simang niatpile nibo. Badiaba constituency-o kin 60-na an·chingni candidate-rang ama cha·rika. Banoba kin 70-na, banoba 136-na, banoba 200, 300, 400, 500 dakoran bang·pet. Maidake an·chingko rabegipa dol gipinrangara indakgipa result-rangko ong·atna man·ahana, uamang ku·mongaha, uamang bilko dongrimaha, apsan tapdimaha, an·chingko dakgrikaha. Ian democracy. Uni giminsa da·alo an·ching ku·mongna nangenga. An·chingni ku·monganio miksonga gnang. Ia miksongade, an·ching miksonganon, an·ching name Isolni on·gimin gisik, an·chingni uiani aro seng·ani pilak gisikrangko dakkale, an·ching miksonga gnang an·ching rimikanga. Uni gimin miksongahanon ia miksongako chu·sokatna an·ching jensalo an·ching ka·kimtaie krenga, an·ching chegiparang ong·a. Democracy-o ia nambatgipa a·dokko sason ka·ani system ine agana democracy-ko. Maina chengo rajarangni somoio rajarangchi sason ka·a, raja aro nama aro namja donga. An·ching itihaso poraiamo. Akbar the Great-ni giminba poraia, Aurangzeb-ni giminba poraia, rokom rokom dakgipa rajarangni gimin an·ching poraia. Buddha Devni giminba poraia, jen Gautama Buddha rajani depante ong·en rajani singhasonko mikdokjaemina an·tang dingtangmancha a·gilsakni gita ma·sina sikaniko ma·sina sanditinge jamanode rajani singhasonko gale dingtangmancha torom gital bini bimungo a·bachengamo, Buddhism ingipa. Uandake rokom rokom dakgipa rajarangni gimin an·ching poraia. Sason ka·giparangni gimin an·ching poraia. Hitler ingipani giminba an·ching biming knajok. Dictator ingiparangkoba an·ching dictionary-o meaning-rangko nikamo. Uni gimin ia democracy-ora ia dictator ingipa dongja, raja ingipa dongja. Indiba manderangchi, manderangoniko manderangna seokatgipa manderangchi sason ka·a, dangdike on·a. Sason ka·anon ia A·chikkuchi sason ka·ani agana, English-chiara maiko agangenna? Democracy-ode govern ka·anisa aganana. Rule ka·ani aganjane. Rebetchi doke sason ka·ja. Govern-sa ka·a. Niamko tariemina manderangko dilana. A·songna namgnina, Niamrangko taria, niamrangko pangchake sason ka·a. Niamchisa sason ka·a. Mandechi ong·ja, mandena kenna nangjana, niamnasa kenna nangana, niamnasa bamna nangana. Ian gimik aiao inpile namgipa katta ong·a. Maina, nama kattao, Romrangna sea odhai 13-o nibo. Niamna bamna ge·eta. Maina pilak a·gilsako dongimin niamrang Isolni ge·etaonisa ong·a ine agana. Nama kattao sea. Uni gimin, ia niamchi sason ka·na, ian democracy. Niamchisa sason ka·na, niamchi sason ka·na nanggenna. Indiba jensalo democracy-o niamko ja·rikja, niamchi sason ka·ja, a·song ong·sigen. Maina uan democracy-ni niamo pangchake sason ka·a ong·jajok. Democracy-ni bimingko ra·e, autocracy-ni kamko ka·giparangko nikna man·enga. Dakmike, ku·sikko bija bitchi okningo matcha bisienggipa kattarangko an·chingni ma·gitcham pagitchamrang dingtangmancha an·chingna skina agananga. Mesni kimilko gangipa angipakoba an·ching golpo kna·a. Uni gimin, dingtang dingtang bimangrangko ra·e, dingtang dingtang kattarangko agane, majoe ia democracy-oba tole agane, kakket ong·gijagipa manderang, an·tangtangna manderangko rope sala. Rope sala. Uni gimin, mikrakani somoide, an·tangna on·gimin ia bilko, manderangchi manderangna, manderangoniko jensalo an·ching seoke watata, ua somoi ong·a. Maina uan miksonga gnang ong·a. An·ching jatna aro a·songna miksonga gnang an·ching re·mikkanga. Democracy-o an·ching bak ra·on, jatna aro a·songna dangdike on·china manderangko seokna an·ching bak ra·a. Na·simang MDC-rangko seokataha, mija election-o na·simang kumongaha, an·ching government-o dongjaoba, power-o dongjaoba, gipin dolrang danggachi paisachi majogenchimoba na·simang jinma kumonge Sherak W Mominko, na·simangni MLA gitchamko MDC seokpilataha, na·simangko anga mitelna kusi ong·a changsatai. Ian na·simangni ku·mongani sakki ong·a. Na·simangni ku·mongani bilko mesokaha. Indiba re·baenggipa 2023-o jensalo an·ching MLA election ong·gen, an·ching dakgriktaina nanggen. Maina dakgrikgenna? Sana dakgrikgenna? An·chingni a·dokna chigana. An·chingni manderangna. An·chingni dedrangna, su·drangna. Mai miksonga gnang dakgrikgenna? Ia a·dokko chigako, namgipa a·dok chigako angni dedrang su·drangna donangna man·a gita inggipako miksonga gnang an·ching dakgrikgen. Maina a·songni mikkangchi nama aro sila ia sorkariko sason ka·enggipa dilgiparangni jako ong·a. Name dilgiparang manderangna kusi aro ka·srokaniko ra·baa. Pilak dilgipa, manichagipa, bude pa·butchuma, chadambe, dedrang, pilakna dingtangmancha ka·dongani, ka·dongna man·a gita dakgipa a·dok chigako rikanga. Jajrenga gri. Dingtangmancha kenna gri, jajrenga gri, songdongna an·chana man·agipa a·songko taria. A·doko chiga songdonggipa manderang, bilgrigiparangna niamchi ka·donganiko on·a. Kangalrangna, dukkirangna dingtang dingtang niamo pangchake tarigimin scheme-rangchi janggi tangna gita gital gital cholrangko dake on·a. Gamege cha·giparang dingtangmancha an·ching state-o, an·ching a·song India gimikoba population-ni gita niatode gamege cha·gipani population-an bang·bata. Da·alo gamege cha·giparangna dingtangmancha ra·bianirang bang·genchimoba mai dake uamang dingtangmancha an·tangtangni nokdang ba·ko dakanio maming neng·nika gri, dedrangko dal·atanio maming neng·nika gri, re·mikkangna man·gen. Jao mani cha·gipani dedrang gita chacha kangalrangba mai dake dedrangko namgipa gadangona poraie skiani gita cholko on·e mikkim gnange janggi tangna man·a gita cholko mai dake on·na man·gen. Ia gimikko nigrike, niamrangko tarie, program-rangko, scheme-rangko tarie on·na nanggipa daitoko ra·na nanggipa leader-rangko seoka. Uan an·chingni democracy-o kam ong·a. Uni gimin, Sorkari nama aro namja, an·chingni seokatao pangchaka. Maina, jensalo na·simang MLA-ko seokatgen, ia MLA-ko seokato re·ange Shillongo sawa government-ko rikgen? Mai dol aro mai party government-ko rikgen? Uako chanchiesa an·ching vote-ko on·na nangenga. Sawa Chief Minister ong·gen, sawa a·songko dilgen, uko chanchijolesa an·ching an·tangna on·gimin bilko jakkale ia gamchatgipa vote-ko an·ching on·atna nangenga. Vote gamchata. Maini gimin gamchatana, maina ia vote-o pangchake a·song nama aro namja ia gimikan uno pangchaka. Maina ia vote-chian a·songko nirokgipa, a·songni manderangna dangdike on·gipa mandeko raja donggipa rajani singhason dongenggipa, ua singhasono bil gnange asonge kam ka·na gita mandeko seokatdonenga. Uni gimin na·simang jensalo MLA-ko seokata, MLA baksana dolko aro uni dilgipako singhasono asonge ia democracy-o pangchake on·gimin bilko jakkale a·songna jatna kakket ong·e kam ka·na gita mandekon chingade seokatenga ine ma·sie uie bebe ra·esa na·simang dakna man·na nanggen. Uni gimin tosu sae nia na·simangni kam ong·a. Manderangna dingtangmancha an·tangna on·gimin bilko jakkalna ma·siate dingtangmancha name gisik ka·ningbite chanchie ia on·gimin bilko jakkalna ku·monganiko dakna nanga. Uni giminsa politics bilongen raka. Politics raka. Maina an·ching bang·achangon an·chingni ku·monganirango jegita bilakgenchimoba dingtang dingtang maduarangni a·sel basakobade an·ching bilgria. Basakoba an·ching chakchikna neng·nika. Dikdiksa gisik sagrikon basakobade chakchikna neng·a. Uni gimin an·chingni dakna nanggni bang·en donga. Na·simang sakantian, songantioni sokbagiparang, polling station ge·antini sokbagiparang, da·alo iano asongenggiparang, gimikan dilgiparang ong·a. Na·simang leader-rang ong·a. Na·simangni ku·monganio pangchake an·chingni songantio donggipa ma·gipa pagiparang dedrang an·tangtangni on·gimin bilko jakkalgen. Uni giminsa ia ku·monganiko an·ching dakna nangenga. An·ching ku·mongna. Anga na·simangni mikkango chadenge da·alo ia Kharkutta constituency-ni pilak pagipa ma·giparang baksa, pilak dedrang baksa, na·simangni seokgimin MDC-ni mikkango ku·mongna songgigrikna kusi ong·bea. Re·baenggipa 2023-o ia All India Trinamool Congress, kan·dike TMC-ni agana, Trinamool Congress-ni agana, ia party gitalko an·ching Garo Hills-o ge·aha, Meghalaya-o ge·aha, chajok jadil watna nangenga. Pangpikjachina, je dakode ia pangpikgijagipa Trinamool Congress-ni jatna aro a·songni manderangna dingtangmancha bite nange on·ako sakantian ake dingtangmancha re·mikkangna man·na gita jadil suatna hai an·ching. Ia jadil suaniara an·chingni ku·mongani bilakaniko miksonga. An·chingni ku·mongani bilakjokode an·ching balpongjawa. Je gitaba maduani sokbakan, je gitaba manderangko jajapna gita dol gipinrang kam ka·china an·ching maming saloba balpongjawa. Maduani nion rokomari cholrangko ra·e madua. Tolachi, dal·e dal·e aganachi, mija re·anggipa 2018-o anga gisik ra·enga. NPP, UDP aro gipin party-rang maiko agana. Manderang sing·a. An·chingni party gipin baksa dakgrikanio Meghalaya-o aro A·chik a·songo BJP-ko ra·chakna man·jani gimin, BJP-ni miksonganirangko an·chingni ra·chakna man·jani gimin. Maina uno mitingo an·ching gimikan gisik ra·enga, an·ching agana. Ia NPP-de BJP-ni dingtangmancha bimang dingtangko ra·e BJP-ni palo an·chingoniko BJP-de vote man·jawa ingipako ma·sie bimang gipinko Mes kimilko gane re·bagipasa ine anga baditaba tanga agana. Uamang jechaka, NPP, UDP-rang jechaka, maiko jechakana? Chingade BJP-ming maming bak rengchi dongja, ine agana. Tol·ama tol·ja iara? Tol·ama tol·ja? NPP aro BJP baksa maming bak rengchi dongja ine aganama aganja? Uamangni tol·ako election ja·manan nikaha. Conrad Sangmara MLA chakatachima, MLA chakatja. Amjana keni chakatjana. Indiba jensalo number an·ching chungjaha, ino Delhi-oni BJP-ni dinggiparang ibaimina Conrad Sangmako Chief Minister-ni chair-o asongate donangaha. Sawa donangana? Delhi-ni BJP leader-rang. Uni ja·manosa Tura constituency-o nogipani seat-ko vacate ka·ate, resign ka·ate uno chakatskajok. Chief Minister-ni singhasono asonga ja·mansa MLA chakatman ka·ate ka·dongane. Maina Selsellao tanggni ama cha·ajokona. Uni gimin, ia Conrad-ko Chief Minister tarigipara sawa? NPP-ni Chief Minister Conrad Sangmako singhasono asongatgipade BJP-an. Da·alo uni giminsa pilak kamrangko na·sima niken. Conrad saksan ka·jaenga BJP-ko, BJP maiko agana ukosa ka·engane. Na·simangni mikkango, a·gilsakni mikkango sakkirang gnang. Assam aro Meghalayani border-ni gimin. Badia biap Assamchi re·angna nanggen, badia Meghalaya dongrikna nanggen. Conrad Sangma chanchijane, hai ua nang·ni Himanta Biswa Sarma, Assamni BJP-ni Chief Minister-sa. Iko na·a ra·angbo, iko chinga ra·rikgen ine agangipa. Jangsa mamungba meeting ka·ja bisok. Badia Meghalaya dongrikgen, badia Assamchi re·anggen. Assamna on·nagipa dongama dongja uko changsaba meeting ka·ja. Jensalo assembly ong·aha mija, budget session. Ino, budget session-na skang Assam sorkari baksa asonge gimikko final ka·a ja·manosa gipin party-rangko meeting-na okama. Badianga ja·manosa. Iako an·ching ra·rikenga, iako Assamna on·atenga inesan aganaia. Map mangmangba dongjana indikeha aganaia. Indakgipa biapo indakako, indakako, indakgipa biapo indakako, indakako. Ja·mano anga an·chingni party-ni manderangba re·anga, watata, meeting-ona. Sing·aha anga, presentation dongama, map-rangko mesokama, dongjana. Ku·sikchisa aganaiana. Ja·mano sandiatjok anga, ia presentation, badiakoba presentation-o pangchake dingtang dingtang biaprangko Assamona on·atenga, badiako Meghalayao ra·rikenga. Maio pangchake Assamna on·atenga, inemna. Anga assembly-ona mitingo agana, meeting-ni ja·mano. Assembly ong·na skang salsa skang meeting ka·a, assembly ong·aha. Assembly session-o anga sing·aha. Gimikan sing·aha, gipin MLA-rangba sing·aha. Aganchakako knariko, ia border-ni gimin ma·sikuja ine anga uiaha. Uni gimin anga aganjok. Ia Meghalaya aro Assam border-ni gimin Assam baksa aganrike iako solve ka·na nanga ong·ode, ini gimin name tale roke ma·sichengna nanggen ne, ine agana anga. Ma·sija na·songde ineba anga aganja, indiba name ning·tue ma·sina nanga, katta bang·en donga uni gimin. Iko name dake ning·tue ma·sie ra·chengbo, uni ja·mansa asongrimbo. Ong·jaode problem ong·gen ine anga agana. Chonnikeha aganchakaia uno. Ka·dingsteka. Ripengrang. A·dok chiga. Sani a·dok chiga? Sani a·dok chigani gimin an·ching aganrikenga. Meghalayani a·dok chiganode ma·gitcham pagitchamorangoniko an·chingni man·rikgipa a·dok chigarangsa iarangde. Bre gitike man·gipa ong·ja. Saniba ka·sae on·gipa ong·ja. Ma·gitcham pagitchamoniko man·rikrikemna dedrangna su·drangna donangnagipaha. Ia a·dok chiga. Da·ode, jensalo iani gimin bilding bildang kajia ong·aha. Je songrangkon Assamona watatna gita Assam baksa agreement-ko sign ka·aha. Conrad Sangma maiko agana? Biade map-kon saljahana Doctor Mukulni government skango, Doctor Mukulni government dongmitingo map-kon salana nimna agana. Basakoba ani bidingo Kajiongo na·simang mondolko okamgen. Revenue record-ko nigen, map-rangko nigen. Ino map gitalko salgitikode mai ong·gen na? Reject ka·gen. Map gitalko salgitikna man·ja. Da·alo Assam aro Meghalayani gimin map-ni gimin aganode itihasko nina nanggen, map-ko nina nanggen. Badia map-kona? Chengo British-rangni somoio salgipa map-ko. Da·oba an·ching a·dok chigani map-rangko nibo, a·king goreni map-rangko nibo, basako salgipa map iarangara? Da·o salgitikgipama? British-ni chasongo salgipa map-rangsa. Uni gimin, ia 1911 aro 12-o British-rangni chasongo, ino mitingo Assam gimikni capital Shillong ong·a. Shillongon gimik sason ka·ani bilko on·e dona. District gitalsa ong·a, Kamrup ingipako uno notice on·a. 1911 aro 12-o map sala. Kamrupni aro United Khasi Jaintia Hills Autonomous District Council-ni border-ko ino mesoka. Ia igipa map-sa. Kamrup basakoni ong·ana, unoni ong·a. Kamrupo donggipaba an·ching tribal an·ching. Hai, ua Songduna soka an·ching tribal-ni a·a. Indiba district gitalrangko songani ja·mano, jensalo jakgitel ong·ani ja·mano Assamoniko Meghalaya gital state-ko on·aha. 1971-o parliament-o niamko pass ka·aha Meghalaya state gitalko ong·atna gita. Ua state gitalko Assamoniko an·chingni ma·gitcham pagitchamrangni hill state-na demand ka·aniko knachake, unon maiko aganahana, Meghalaya gital state-ko ong·atna gita United Khasi Jaintia Hills District-ni ning·o donggipa a·dok chiga gimikko man·gope aro Garo Hills Autonomous District Council-o donggipa a·dok gimikko man·gope ia gitalgipa Meghalaya state-ko ong·atgen ine aganaha. Notify ka·aha, parliament-o niamko pass ka·aha. Ukon North East Reorganization Act ine agana. Uno pangchake jensalo 1972-o Meghalaya state-ko ong·ataha, uni ja·mano border-ko Survey of India salaha. Ino salmitingo ia an·chingni Kamrupo ga·akgijagipa biaprangkoba Assamchi ga·akatangani giminsa an·chingni dilgiparang, an·chingni a·dok chiga nokgiparang krengaha, iade Assam ong·jane, iade, ia an·chingni tribal-rangni a·ha, Sixth Schedule area-ha. Ini gimin ikode Assamchi chapatna man·jawa ine krengaha. Uni giminsa Assam baksa ia border-ni gimin ia a·ani bidingo meligrikgijani donga. Uako namatnasa danba danba meeting ka·emina kam ka·anio Assam aro Meghalayani gisepo iko matchotatna man·ja. 2010-o angni Chief Minister ong·o, dingtangmancha ia Assam aro Meghalayani border-rango kajia ong·aha. Na·simang gisik ra·enggen, Langpi ingipa area-o kajia ong·on Assamni police-rang an·chingni Meghalayani manderangko bue siataha. Uni ja·mano dingtangmancha meeting-rangko ka·e, an·chingni border-o donggipa manderangna dingtangmancha dake neng·nikaniko on·na man·jawa ingipao dolgni aganrike agreement-rangko sign ka·aha. Langpi ingipa biapo jensalo ia golmal ong·aha, uni ja·mano anga an·tang re·angaha. Raman dongjachim. Langpichina re·angnamo Chief Minister-ko aganjok, Assam gitasa re·angna nanggen nemna, Boko gitasa nemna. Uni gimin anga Assamming dakgrikode, maidake Assamming re·anggen? Assamni a·a gita re·angjokode, raman dongjaode, a·de a·kangode kraba ong·ja. Joljol anga rama sanction ka·ata ino Langpiona. Da·oba na·simang Nongstoin ango niken signboard donga, to Langpi ine segipa. Angni chasongo ia Langpio kajia ong·ani ja·mano rama sanction ka·gipa. Langpi jolni manderangde ikode Mukul rama ine aganana. Oe. Rama dongjani gimin, ia gita rama on·etjok. Indiba Langpichi meeting ka·nade helicopter-chi bilangna nangjok, raman dongja. Helicopter-o biljajokchim, Skango angni ubiti sagi helicopter crash ong·emina na·simang gisik ra·enggen, an·chingni ia Songsakni Elton sagi, Selselani Cyprian Sangma, minister gitcham sagi, angni ubiti sagi ia helicopter crash ong·ao sianga, ne, September dani 22 tariko. Angkoba helicopter-on bilna on·jajokchim, bi·sarang. Da bila bujok nimna. Manderangba, worker-rangba, supporter-rangba indiba, ia Langpio kajia ong·ani ja·mano helicopter biltae chenganga. Uni ja·mano meeting ka·jok, Assamrang meeting ka·ora, Assamrang maiko agana. Na·songde ade akango lekkaba document-o on·ja mamingkoba pangnaba, aha akangarongani agana. Iani gimin, name aganrikjok, namatnade, an·chingde melina nanggenba mo. Acha, indakode document dongja ong·ode, chinga tarie on·gen nimna. Ja·mano, angni sorkari dongmitingo ia document gimikko sandijok, British-rangni chasongo 1912, 1876 dakgiparangni notification gimikko a·dok chiga nokgiparango donggiparangko paper-rango, songbadrango seemina, amatemina, on·gipa gimikko study ka·e ka·e, committee ge·sa songemina, matchotemina Assamna on·aha, nirimbo, ian chingni document. Ia chingni a·dok chigaha nongni ong·ja, ine mesoktokai. An·chingni ha, uni gimin a·kangnasa ia map-kode on·ane, a·kangnasa, an·chingni manchani sakki on·nasa. Ia map-kode ako baki Assamna mitam, Meghalaya mitam donriknade on·ja. Sawa Conrad Sangmanara ia an·chingni Meghalayani a·dok chigako bakna power on·a? Sualiha rasrangjok. Na·songni a·kingko da·o District Council-ni member-rang ibaimna nong suali ra·rimbo on·genma nong? Ma Chief Minister ibaimna suali ra·rimbo on·genma mahari manokrangara? A·dok chigani nokgipade, an·chingde, magittam pagittamrangniko man·rikgipaha an·chingni daito donga, responsibility donga. Iade an·chingni duty ha iko ripinganide. Uni gimin da·alo Meghalaya sorkari public-ni pal waratakna gita matgrik gita dakrikna gitasa. A·doktang chigatangko na·a gri on·etna gita ong·ja, ua bilkode on·kuja. Da·o maiko aganenga Conrad Sangma, man·jawajokna, inimna. Man·jawajok, maidake man·jawa? 1971-o niam pass ka·gimino pangchake Survey of India-ni boundary songgipakon an·ching ra·chakjajok. Da·o bini songnambako ra·chakgenma an·ching? Ripengrang, a·dok chigana dingtangmancha warachakna an·ching sakantini kam ong·a. Chief Minister-niba kam ong·a. Manderangni pal, manderangchi, manderangoniko inesa agana uasa democracy. Manderangni pal, manderangchi, manderangoniko watatgipa matgrik gita dakrikna nanggen. Da·alo District Council-ni obosta mai ong·enga? District Council gamchatama gamchatja? District Council gamchatama gamchatja an·ching A·chikrangna? Gamchatani giminan mija ua Rakesh ingipako CEM songo ragalkan krengtokakonba mo. Gamchatani giminan. Ia gamchatgipa District Council-ni obosta mai ong·enga da·o? Ia gamchatgipa District Council-ko bilakatna gita Dr. Mukul Sangma 2014-o September dani 22 tariko aiwa Delhi songjinmachi angemna dingtangmancha District Council-ko bilakatna, District Council-na dingtangmancha tangkarangko bang·e tamna inemna agreement-ko sign ka·dilaha. Angni mikkango sign ka·a. Na·simang gisik ra·enga, an·ching A·chik a·songo tom·tomaniko ra·bana inemna, ANBC baksa, Suspension of Operation-ni agana, 2004-o, tripartite agreement-ko, mamung sorkari, state sorkari aro ANBC-ni dilgiparang baksa agreement sign ka·a, ikon an·ching ceasefire, ceasefire ine agana. Uno pangchake, Garoland-na demand ka·ako, acha Garoland-ko on·jaode, mai dakgipako an·ching man·ode, an·ching ku·mongrikaniona sokna man·gen ine aganrikaniko dakaha. Changsa ong·ja, changgni ong·ja, dapet dapet. Angni Chief Minister ong·mitingo iarangko gimikko matchotemna, ia tax settlement agreement ine agana ino pangchakemna, an·chingni District Council-ko bilakbatatna nanggen. Garoland-ko on·jaoba District Council-ko mikkim gnangate, bil gnangate, jatna aro a·songna a·king guria nikkuparangna, jatni dakbewalrangko nambate, jadil suatangna inemna pilak dakna nanggni kamrangko mamung sorkari aro state sorkari dakna nanggen, district council-na pilak bilrangko on·na nanggen, department-rangko bang·bate on·na nanggen, tangka paisako bang·bate chamna nanggen, ine tik ka·ena 2012-o sign ka·aha. Sign ka·ani ja·mano tangka sokpama sokpajaenga? Skanggipa tangka crore 1 lak 71-ko an·chingni district council-na ra·bae on·aha. Khasi Hills-naba ra·ba, Jaintia Hills-naba ra·ba ne. An·chingo district council ge·gittam donga, gimiknan on·aha. Maina district council-na inon, district council donggipa kakketko an·ching mikkim gnange, bil gnangate, jatni dingtangmancha dakbewal rikbewal niam ritirangko ripingan baksa, uno bil gnange, mikkim rasong gnange, jatko mingsingatna, minggamatna ine dongipa district council ka a·dok chigako ripingna, niamrangko tarie, chasongni chasongna, je dakode an·chingni a·dok chiga, an·chingoni, an·chingni dakoni gipinchina sokangjawanggipao niamrangko tarie, kam ka·dilkani dongipa district council-ha. Ian niamchi an·chingna bilko on·e, an·chingna warachakgipa niamo pangchake dongipa district council-ha. Uni giminsa tangka ra·bae on·a. Mai dakaia tangkako? Angade ra·bae on·aremna watataia district council-na. Khasi Hills Autonomous District Council-ba namen jakkala. Gipin district council-oba complain-ko knaja. Indiba Garo Hills Autonomous District Council-ode ia watatgipa tangkani gimin kajia ong·emna district council-an bi·pila na·simang gisik ra·enggen. Crore 1 lak 71 tangkana. Unasa anga aganachim. Ia crore 1 lak 71 tangkanan mikbokemna kajia ong·emna district council-ko be·gruatgipa leader-rangko na·song bebe ra·ama ine aganachim anga A·chik a·songni manderangna. Baita baita angni meeting ka·arango da·oba dongenga. YouTube-rango nikenga, gisep gisepode jawarangni watatako angaba. Chokpoto angni meeting ka·mitingo aganpaba donga. Mai dake ia district council be·grua, ia tangkana mikboke. Tangkana mikbokgipa manderangko a·song aro chigani dingtangmancha kamrangko, bal bodarangko chilna on·genma? Anga seng·sote sing·na sikenga. An·ching songo noko mai daka? Songna nokna maiba development-ni kamko on·atode, iako saniba dako on·atode, ia kamko ra·anggipa mande iako name ka·gija tangka paisako nosto ka·ode songni manderang mai dakana? Aiao, iade mande tik dongjaha ine agana. Changgipino maiko agangen? Aiao, ia da·oba development-ni kamko amikani dakote on·atna bele, bede skangan de daka, bede tik ong·jaha ine aganama aganja? Aganaba mo, jakkalpitaijahane. Ainan manderangna aganronga pangnan. Kakket ong·e ka·bone, ong·jaode ambino songni manderang na·songko jakkaljawahane, nimra. Songni, songsani gimin anga aganengamo. Da·ode iade jat gimikni bal bodani kattasa, ramram ong·ja. Songsani katta ong·jado. An·ching jat gimikni gimin anga aganenga da·alo. Je manderangan ia jatna on·atgipa tangka paisako da·alo aganchakna man·kujaenga. Court-o case dongenga. Lok Ayukta-o case dongenga. Inquiry ka·a dakmikari bon·ate donaenga. Sawa inquiry ka·gen uara? Government-an bisongoha. Aiwa, Rongjengo skul rikgipako knaenggenmo. Video nikeng nok mitamde. Jaksichin dake rikgrotna man·a re·abamo nokkingkon. Jaksichi apilchiba ong·jane. Iko action ra·gen ine agana. Mai dakana? Technical committee donemna inquiry ka·ena inquiry ka·an matchotkuja. Dakmika ong·ama ong·jaia? Rimnoama ia? Mai dake rimnajok iko tarigipaba Rakesh. Ia Rakeshara sawa? Chief Minister-ni jongsari. Jongsari nosarina kam on·na. Jongsari nosarina nokdang bang·ku dakna kam ka·naha. MLA-ko MDC-ko seok ong·ani na·song. Angni abitangrang business ka·e cha·giparang dongane. Manderangchi sing·bo. Anga maiko aganana angni abirangna. Jawa jedake kam man·a indakehan man·ainone, nongba business ka·e cha·ode, mikkangni chijanoha ine agana. Maina, anga Dr. Mukul jensalo MLA ong·a jinmani hajok. Nokpangni ong·jajok. Jensalo Chief Minister ong·aide noktangni ong·jajok. A·song gimiknisa ripengrang, uasa democracy. Basakoba officer-rang aganana angni abina. Ayao, abi ia kam nama nama dongachim, rangboda chinga extra on·atnano. Ang dong knajoko ka·onangno ani aganana. Chingni nirimbo. Uni gimin ong·ako dakjona nanggen. Da·sio aganangjok, angna skang agananggipa, an·chingni Williamnagarni MDC, Amongparani MDC. Uni gimin mitam MLA-rangde namnikja. Mitam MLA-rangara noktangna MLA ong·na am·aria. Angade noktangna MLA ong·na am·gipakode rimbitjahane. Among a·songgiparangko nirimbo da namararaha. Namgijagipa kakkete katahajok, dingdingahajok ane. An·chingni dingdingna tanggiparang dongoba ma·giparang. Pagiparangba mitamde tanga. Uni gimin ripengrang, ia mija MDC election-o maiko anga agana. Nibo, namnamgipa, seng·gipa, kakket ong·gipa manderangko mitamde panteha, tangka paisaba dongja, indakgiparangna ticket on·emna MDC chakate dongane. Maina jaknaha dikona. Ambinona, an·tangona niha leader-ko tarinaha. Da·alo anga Isolko mitelna sika. Angko name rakkingkua, bilakingkua. An·ching maldoke rakkingkua, mo an·ching Isolko mitelna. Na·simang gimikan, an·ching maldokani gimin ianona sokbaha, an·ching Isolko mitelna. Uni gimin, an·ching maldoke rakkinga dipat anga Dr. Mukul Sangma. An·ching A·chik a·songni, an·ching Meghalayani jakna aro a·songna dangdike on·na sikgipa, pilak ka·rimska leader-rangko, leader ong·na sikgipa leader-rangko jakkindile rama mesoke skie donana am·enga. Watatkenma indakgipa leader-rangko ang baksa kam ka·na sikgipako. Indiba gipinrangko nibo. Ia da·o donggipa dolrangko niatbora maiko skie ong·aia. Conrad Sangma Chief Minister ong·jokba. Leader hajok. Bisongni MLA-rangara maiko dakenga? Namako dakengama? Development-ni rengchirangna kakimchai kam ka·engama? Angade nike niketan a·song haida karkutao bang·dake ka·aro. Oe, kindi kinaja haida drip drip ma donarerok na·simang. Mija kobote ra·enga. Dongjane. Dongja. An·chingni chasongo, A·chik a·songnahan ong·ja, Khasi Hills-naba. Khasi Hills-o bang·a tangon agana. Ia Dr. Mukulde Garo Hills-na rara development-ko ra·enga ine agana. Maina aganana? Maina indakachi manderangko bilding bildang ong·ate. Aiwa Khasi Hills-chi MLA komi man·ode anga government riktaina man·jawa ingipa uha dakane ukudede politics. Indiba, anga gimiknan gisik ra·atna sikenga. Angni Chief Minister ong·ani ja·mano skanggipa Shillong an·chingni skotong song ong·a. Shillongo napna truck walkugipani rama gimik gapketani giminan an·chingde ia Boropanioni Shillongona rama bang·ja, ikon kanta 3-rang nanga. Changsa angni jikgipa, angni demechikgipako rimbitemina Delhichi re·angengachim admission ka·na inemna. Angaba Delhichi sengsoenga. Maina bi·sarangko admission ka·nade ma·gipa aro pagipa sakgni angemina school-ni maiba authority-rangni mikkango an·chakemina pagipa aro ma·gipa grongna nanga. Angaba sengsoengachim. Da·ode, attamo phone ka·jok anga sokbaenggnokon inemna. Sokbakuja. Maiko aganchakatana? Ramaon donga dongani neta. Shillong Guwahati ramaon gari traffic jam ong·emina lengna man·jongana garirangan. Ja·manode, angni demechik donga, jikgipa donga. Okkrienggnokde ine sing·atjok angaba, sing·rongjachim. Uni salode sing·atjok. Malam malam ia nononi chanachu ra·batgipa donga, iko cha·arichi ringari donga rongjoknina. Ena anga Guwahatini manderangko, ripengskarangko phone ka·emina sing·atjok. Dakchakbo namgenchim, ia angni Chief Minister-ha phone ka·atengamo, sawa dakchakna sikjawa. Bang·a dakchakna sikgipade. Da·ode, bike mangmangan napna man·jana ia Byrnihatonin rama indakpile traffic jam ong·a. Indaka. Ia ramako four lane ka·atengane, ia ramako. An·chingni skotong songjinma Shillong mikkim gnang ong·kanemna. Shillongona sokbagipa pilak angni ripengrangan a·paloni manderang aganaikon. Aiao Doctor Mukul, ia ramako tarichengbo ine agane. Uni ja·mano ia truck gimik, koila truckrang Shillongkoa napbea. Ini gimin ia bypass ingipa Shillong songjinmako napakgija ina nanggipa ramako tarie on·donga. Kilometer 59. Rama namasila. Uni ja·manosa an·chingni ia Shillong Nongstoin Rongjeng gita angni constituency gital Songsak gita ia nang·ni Jengjalona tarie on·gipako kilometer 262 iako tarie on·a. Janggarang chu·ongjani gimin PMGSY ramarangko skango black topping ka·gija, ka·gilokari donaria katcha rama. World Bank-ming agan rikemna 2011-o agreement sign ka·dilani an·chingni Meghalayana, an·ching Meghalayasa skang World Bank-ni danggako ra·bana ramako tarina agreement sign ka·chenggipa. Ia danggarangchi tarienga. Da·onaba matchotkuja tariangkuenga. Agreement sign ka·ade 2011-o. Ia Rural Road Program, PMGSY ingipana ka·a. Gimik ramade PMGSY ong·na man·jawa. Maina population ma·ate nanga nangja niamrangko daka uni gimin bangti ramarang, district-ni ramarang, state-ni ramarang. World Bank baksa agan riktaijok, meeting ka·taijok. Meghalaya Integrated Transport Program ingipako dingtangmancha project gital tariemina Ministry of Finance, Government of India-na submit ka·emina World Bank-na on·jok. 2017-o approve ka·jok. Ramarangna dangga tamjok. Ia nang·ni Damra, Menji Resu ramaba donga inon list-o. Aiwa nang·ni Dajeng Rongram Phulbari ramaba donga. Aiwa angni Ampati Boldamgre Mohendraganj ramaba donga. An·chingni South Garo Hills-oba Sokpotoni ua nang·ni NH 62-na ramarang donga inon. Khasi Hills, Jaintia Hills-oba, Ri Bhoi district-oban bang·a. Bilsi gnini gisepon crore 1000 na·song koros ka·bo ine tamaha. Skanggipa 1000-ko koros ka·bo uni ja·mano bangtirangko on·rurogen inemina agreement sign ka·aha. 2019-ni December-ni 31 tarikona na·simang crore 1000-ko koros ka·sona man·gen ine on·jok. Ia ramarangko tarina man·jokma? Man·jokma? Ia Damra Menji Resu ramako man·jokma tarina? Maini gimin man·kuja, dangga dongjama? Tangka chamgimin. World Bank-ni dangga. Doctor Mukul Sangmani government dongmitingo ra·bae on·gipa 2017-o approve ka·gipa tangkarang. Mai dakenga ia tangkarangko? Singjawama an·chingara? An·chingni chadamberang a·palchi ange poraienga. An·ching doctor-rangko nangenga. Samna panna an·ching hospital dal·a dal·a dongja. Medical college-ko ra·bajok. Shillongna PPP inemna Public Private Partnership-o medical college-ko kulina agreement sign ka·emina gimik kamrangko ka·na gita aiwa nang·ni Red Chest Hospital ingipao gitalgipa medical college-ko kuligen inemna ia Red Chest Hospital-ko aiwa New Township, New Shillong inggipaona ra·angna gita building-rangko sanction ka·emna building matchot man·jok. Da·o iko donchipe donenga. Maina sani namgnina Turana Medical College ra·bajok. Tangkaba sanction ka·atemna, tender ong·atemna kamrangko a·bachengatangjok. Angni chasongon kamko galchipe donenga. Mija anga sandijok, tangka baita release ka·atjok, Government of India-ni tangkachisa iko tariengani gimin. Crore 172 tangka release ka·jok, state government-ona sokbajok. Baita tangka on·jokna contractor-rangna, sandiaktoara crore 60 on·emna sala siaengkua. Crore 172-ko crore 60 on·emna kamko dontonge donenga. Bachi angjok ia tangkara? Medical college gamchatjama an·chingna? Medical college an·ching Meghalayao dongja. Ge·saba an·chingni state-ni medical college dongkuja, kratcha·ani katta. Uni gimin, angni chasongo iarangko dakjok. Medical college dongode, an·chingni sagipa dongipako Goalparachi, Guwahatichi watatna nangjawa. Referral center-ni agana. An·chingni PHC, CHC-o sagipa donggipako sanna man·jaode, doctor-rang chu·ongjaode, operation ka·na man·jaode, an·ching civil hospital-chi watatgen. Uno man·jaode medical college-chi watatgen. Tangka nangjawa. Tangka koros ka·na nangja. Free treatment-sa. Da·ode medical college-ko galchipe donenga. Manderangko an·tangni ka·sagimin, ma·gipa pagipako sanna nangode Goalparana, Delhina, Baganbariko bondok done, sroe bi·ame mahari ma·nok gimik meeting ka·e tangka gilpilesa treatment ka·na nangenga. Indakgipaona sokatenga. Tangka bang·ama an·ching A·chikrangara? Mija angna saksa aganatenga. Treatment ka·na nangana, operation ka·na nangana. Baita nanggen ine sing·ora lak 10 nanggen ine aganana, iaba operation-ara rang. Anga ibae aganenga. Indakgipa salrangko nikna sikengama an·chingara? Ripengrang, indakgipa salrangko niknaba nangjawa aro nikna an·ching nangjawa ine an·ching krengna nangenga. Free treatment-ko on·na nanga ine angni somoiara a·bachengjama? Hospital-rango free samko on·na anga a·bachengjama? Meghalaya Health Insurance Scheme gipako anga a·bachengjama? Jedakode tangka gongsaba on·gija ia smart card-chi treatment ka·na man·na nanga ine mna? Ba·chijok iarangara? Maina MHIS, ia smart card-ko on·ani ja·manoba tangka bon·kuna nangenga manderang da·oba? Ma medical sector-kon, hospital-rangkon, business ka·giparangkosa kuliatna amengjokma, business ka·e cha·na amengama? Ripengrang, indakede a·songko tarijane. Darang a·songoba health sector-ko government-ni gita dakchakani dongjaode, kangalrang sagipa jonggipako sanna man·jawa. An·tangni ka·sagimin nokni mandeko siangakomangba nie dongna nanggen, tangka paisa donggijagiparangde, indake ong·engjok da·oba. Uni gimin, iarangko an·ching champengna nanggen, uni giminsa manderangsa manderangoniko, manderangchi kam ka·na apsan ku·mongna nangenga. Medical college-o poraina ine mna an·chingni dedrang, an·chingni su·drang, krenge poraie mark bang·e bang·e man·giparangba seat chu·ongjani gimin seat man·jaenga. Baitake seat ong·genchim an·chingara? Da·o donggipade seat 100-san ong·jane. 76-ona sokjokchim, da·o baitaona ong·anga, bilsi 20 basakoba komia, basakoba bata daka, central government-ni state-rangna dingtangmancha ia medical college-o poraina amgipa seat-rangko chamgipaosan an·chingde poraina man·aia. Uni gimin seat chu·ongjajokode, an·chingni dedrang je gita poraina sikoba, duk ong·e, doctor ong·na sikgipaba, hai uarangni general BSc-rangko poraiskaengjok. Tangka donggiparangde foreign-rangchi watate poraiatpaenga. Tangka donggijagiparangde man·jajok. Shillongo seat ge 100. Turao seat ge 100 MBBS poraigiparangna ramram ong·ja. Aro an·tangni medical college dongaha, an·ching dingtangmancha specialist-rangko an·chingni an·tangni medical college-o poraina man·gen. Specialist-rang bang·gen, chu·onggen. Da·ode dongja. Resuchirango sanna man·engama? Man·engama? Resuchirango. Resuba 100 bedded hospital-ko anga foundation stone songemina tender ong·ate donangjokchim. Kamde dongkuja. MLA-ba NPP-nian. District ong·ahajokba. Ong·kujama? North Garo Hills ong·kujama? District ong·kujama? Badia district-o 100 bedded hospital dongkujaia? Na·songosan dongkujaengane? Sani a·sel? Conrad-ni a·sel ong·jama? Ong·ja. Ukosa anga da·sio aganengaba. MLA saksanko seokjane, leader-ko seokchapaha. Amok ong·ama ong·jaenga? Resude district capital saba North Garo Hills-ni. Rasong gnange anga ia district gitalko on·angna man·amo? Kusi ong·bea, ka·srokbea. Indiba, district mangmangko mingari donangode ong·jaoba, ino dongnangenggipa pilak development-ni rengsirangko sokatna nanggen. Hospital-de skanggipasa. Uni giminsa ripengrang, da·alo nang·ni gam, an·chingni gam, iarang a·dok chigani gamjin iarang. Da·alo education. Anga mijalo ua Chief Minister-ni statement on·gipako nie roengachim. Mijarangde somoi man·jaemina bini agangipakode anga name knatimja. Bini agangipako knatime nibo. Maiko aganana bia? Ia ad-hoc teacher-rangni gimin aganenga bia. Please remember that they are private school ine agana. Iara private school ma? Private school ma? Na·songo ad-hoc school-rangba donga dongja. Iara private school ma? Ia Chief Minister bako private school ma iku da·onaba ikuja. Private school ma? Songni nokni manderangni rikgipa school-sa iade, community-ni tarigipa school-sa. Government kulijani gimin songni nokni manderang apsan meeting ka·emina an·chingba school kulinajokne ine kuligipasa iade. Private school ong·ja. Mai ong·gijako agandilenga. Private school-de bang·pek. Aiao Krishnao private school donga. Saint Xavier chinggipa. An·chingni Turaoba bang·pek. Nang·ni Aeroville inggiparang, Sherwood inggiparang, iarang private school. Iarangkosa private school minga. Skatang fees ra·na man·giparang. Da·ode, ia Chief Minister-ni agana gita kam ka·angode, ia gimik school-on teacher-rang dakode, an·tangtang fees bang·e bang·e ra·na nanggen ong·ai. Private school ong·ja. Government aided school-rangsa iarangde. Uni gimin da·alo, ia education-ni gimin mangmangba aijaemina, da·alo indakgipa obostaona sokatenga. Rasong dakemina, LP school-rangna tangka bang·e on·emina building riknaba. Ine anga aganjok, assembly-o. LP school bang·pek, government LP school-rang building namgija donggiparang. Mikka selanan school ka·na man·jaenga. Angni Songsak constituency-o anga bilsi 2-o 126 school-rangko repair ka·ate on·jok, renovate ka·ate on·jok. Aroba bang·aengkua, chanchie nibo. Maina, dingtangmancha ia government school-rangna skango SSA-ni under-o tangka on·giparangko jakkalja. Government school-rangko repair ka·gija, renovate ka·gija donaha. Uni gimin iarangko correct ka·na gita anga niamko tarijok. 2016-17-o government school-rangko taritengbo inemina. Da·ode inoa, ia tangka bang·gijakon school ge·prakna lak 30 on·emina taria dakenga. Skanggipa, je dongenggipa school-rangko taritengbo, lak 2 lak 3-sa nangaigen ge·prakna ine aganjok anga. Taritengbo, ge·100-ko tarioba lak 2 lak 3 ong·ode crore 2 crore 3-sa nanggen. 1000-ko tariode crore 30-sa nanggen. Kirot, kirot. Bilsi gimikko, constituency ge·prako, school ge·gni ge·gni rikode 130-an ong·aenga. Baita ge·1000 donga school-ara. Uni gimin uko anga aganjok, da·aloba dakkujaenga. Basako dakna sikenga. Anga sing·atenga inan Chief Minister-ko. Assembly-o aganjokba anga. Iko dakpujok inemina. School-ni teacher-rangko appoint ka·kuja. Na·songo donga dongja school teacher appoint ka·gija dongipa? School chipe dongipa? Donga dongja? Bano donga? School-ko chipama? Chipa. Ramram katta ong·ja, an·tango teng·bone, an·ching golpogen. School-ko chipe donenga. Sani bi·sarang ia school-chi i·genchim? West Bengal-nima? Ma UP-ni? An·chingni A·chik bi·sarang school-chi i·genchim. Sako togenga? Who are we depriving? Who are we depriving? Our own children? Our own grandchildren? Mai logic donga da·alo government school-ko chipe donani? It's a complete violation of human right. Discrimination. Discrimination against tribal. Ramram ong·ja. Mikrot mikrot hisaprik batan jatna loss ong·engaha. Nang·ni songo skulko bon ka·e dongode nang·ni dedrang sudrang baje skul chi·gen? Rasong gnangde Isol pakia, a·dok chigani nokgipa ong·ani gimin bagan bari dongimina alamanam gongsa gonggni man·emina da·ode ma·gipa pagiparang tol dongjaimina private skulchi waktaona sokengaha. Ia indakgipa obostaona an·chingni jatko re·dilaenga, an·chingni stateko re·dilaenga. Da·alo ia teacherrangni postko fill up ka·gija donachi sako deprive ka·enga. Sani man·gniko ra·sekenga. An·chingni dedrang jemangan teacher ong·na DIET pass ka·jok, mai D.El.Ed ingiparangko pass ka·jok, M.Tech-koba pass ka·jok, appoint ka·gija donenga. Baita bilsi ong·jok. Sani dedrang poraia skia man·ani ja·mano ma·pani alduo mittangko cha·e donggen inemina poraienga, gimikan alam alam poraia skia kra gita man·ani ja·manode ma·pako dakchakna, dongko nokko dakchakna inesa poraienga. Uni gimin da·alo indakgipa obostarang ong·e da·alo chadamberang sing·na nangenga. Angni man·gnigipa postko maina block ka·e donenga inemina na·simang chadamberang sing·bo. Chadambeni ma·parang na·simang sing·bo. Angni depante demechikni ia service man·gnigipako na·a Conrad Sangma maina bon ka·e donenga ine sing·rimbo. Police recruitment. Baita ge police station nang·ni chasongo sanction ka·jok? An·ching A·chik a·songo, an·ching Meghalaya tom·tomaniko ra·bana nanga inemina kri·e kam ka·aha. Tom·tomaniko ra·baaha, ramram katta ong·ja. Isol na·simangni an·chingni manderangni bi·aniko knachakaha. Tom·tomani sokbaaha. Ia tom·tomaniko an·ching ripingna nanggen. An·chingni dedrang, inon dingtang dingtang category-ni dedrang donga. Matric fail ong·giparang, school dropout ong·giparang, college dropout ong·giparang, tangka paisa ma·pani dakchakna man·jani gimin, poraina lekka pora man·giparangba dontonge, dontong dike donggiparang. Rasong gnange dal·a gadangona poraimina, MA pass ka·gipa, MSc pass ka·gipa, MBA pass ka·gipa, dingtang dingtang professional pass ka·giparangba rimrim bang·pet. Nursing pass ka·e donggiparang donga. Ia an·chingni da·io agan medical college-o nurse baita sak ong·genchim ia? Sak 1000 bate inon appointment ong·genchim? Maina iako block ka·e donenga ia? Technician dakgiparang, dingtang dingtang paramedics-rang 1000 bate man·genchim, maina block ka·e donenga iako? Engineering college-ko a·bachengna inemina building-rangko gimikko a·bachengna gita tangka paisako sanction ka·emina ra·bae on·jok. An·chingo tangka ching·jani gimin Delhichiko ra·bae on·jok. Sabarang agana, ia BJP sorkari Delhio dongani gimin, state-o BJP government ong·jaode scheme-rangko ra·bana man·janoha inena. Indake aganarangko na·simang knaengen. Da·oba indaken agana bisongde. Ia center-o BJP ong·ani gimin, BJP ming bakrimjaode tangka paisani problem ong·gen ine agana. Sawa bisongna dini skijok? An·chinga gilamgipani. Delhicha BJP government ong·ode, ino state-o BJP government ong·jaode, Dr. Mukulni gilamako nikama? Dr. Mukulni Meghalaya state-ko gilamdilako nikama? Gro jinang bang·date donako nikama? Da·oha bisong gro jinang bang·date loan ra·ani ja·manoba, ia nang·ni ia current on·gipana loan on·atgen inemina central government-ni aganana grao grao iange loan ra·emina da·ode iko chotna man·jongjokna. Current-ko, current load shedding da·o gita wa·achio load shedding ong·ako nang· nikama? Wa·achi habamo? Wa·achio load shedding ong·ako chengo nikjokma? Da·ode manderang sing·enga, Shillongo, ino maiko agania, ra·suana. Ra·suako totpilongana ia current-ko. Didajok. Ia skie pabokaming chingni dakako. Anga da·o aganna namenga, Conrad-ba knarikan. Power swapping ine agana. How do we swap power? Jensalo an·chingo excess ong·a inoha swap ka·a. Wa·achio an·chingni chibimanikoha current bikotengabamo, chi dal·jokode, Chi chonangode. Chiniko bikotongode chi chonode current komigenba mo. Shillong iangode na·song ia Barapanikoba niken, arakode chi tang·onama tang·onja? Chi tang·ongipaniko current bikotode currentba komi man·ane. Arako. Ia arakode an·chingni current man·a komitelaia. Wachiode bang·a, agitsae man·a. Agitsae man·gipako mai dakena, agitsae man·gipako gipin state-rangna on·chua. Nong ra·su rim·bone, iko. Ambilno chingni chi komitiko chinga nongchiko ra·pilna ine on·a aromo. Iko dakpaprokamingkon changjajok. Toe, wachioha load shedding ka·enga. Changjaengama ma pale cha·engama? Changjaengama pale cha·enga, ikoba sandina nanggen. Ripengrang, ia current-ko pale cha·engama, ma mai dakengama, iaba mingsa dal·begipa sandina nangani ong·enga. Uni gimin ripengrang, da·alo bostu dam barienga. Ia BJP aro state-rango government donggiparang, state government-ni bostu dam bariatana an·chingna mamingba effect ong·jani na·simang chanchinaba donga. Ripengrang, sakantini jerangan gong 10-ni biapo gong 15 koros ka·na nangia, 20-ni biapo 40 ka·na nangia, ma·ringako an·ching knaengaba mo. An·chingde chakchika bilongen. An·ching chakchika. Indiba, ia chakchikako advantage ra·giparangara ia sorkario donggiparang. Mija anga nikenga June jao, central government re·anggimin bilsirangna bate, jasani tax GST ingipako collect ka·o bang·bate man·a ina. Gipin bilsirangna bate bang·bate man·a ina. Meghalayaba, mija re·anggimin bilsirango June jao badita man·aha, japrakni figure donga dokanamo, bang·bate man·a ina. Sanoniko bang·bate man·enga? GST-koara sawa gamenga? Na·a gamenga, anga gamenga. An·ching gamenga. Tax-de bang·e bang·e ra·ode, development-de dongjaode, ramaba jal·angba namjaode, ia tax-koara mai dakenga? Tax-ni tangka bachi i·enga? District Council-naba beton on·na man·jaode, teacher-rangni betonkoba bariatna tangka chingjaode, Anganwadi madamrangni betonkoba regular on·jaode, ASHA-rangni tangkakoba regular on·jaode, SSA teacher-rangni tangkakoba regular on·jaode.